Selektust on reede, 19. november. Eetris on Tallinna uudised. Tallinna linn valmistub jõuludeks. COVID-vaktsineerimist tehakse kodus oodatust rohkem. Homme avatakse esimesed linna liuväljad. Tallinnas on alustatud jõuluaja ettevalmistustega. Eile saabus Raekoja platsile ka jõulukuusk ning tallinlasi on ees ootamas rikkalik jõuluprogramm. Me oleme palunud stuudiosse Tallinna linnapea Mihhail Kõlvarti. Tere õhtust! Tere õhtust! Te olete öelnud, et jõulumeeleolu tekitamine linnas on väga oluline. Täna sajab küll vihma, kuid öelge, mis ootab tallinlasi jõulude ajal ees? No, alustame sellest, et jõulud ja uus aasta tulevad sõltumata linnavalitsuse koosseisust, aga ka soovist. Samas ma arvan, et just linnavalitsus saab palju teha selleks, et jõuluaeg oleks ilusam. Ja mulle tundub, et eelmisel aastal me saime sellega ilusti hakkama. Ja ka selle aastal meil on sama plaan, et rohkem kaunistusi, rohkem valgustust ja mitte ainult kesklinnas, mitte ainult vanalinnas, vaid ka üle linna. Aga loomulikult vanalinnas peab tekima eriline muinasjutu keskkond. Ma usun, et me mäletame kõik, kui imeline eelmisel aastal kogu Tallinn oli. Et, igal aastal on Tallinnas olnud ka väga palju jõulukontserte ja ka jõuluvana. Et kas selle aastal seoses COVIDiga on mingeid muudatusi? No, alustame sellest, et jõulukuusk on juba kohal. Ja see tähendab seda, et sümboolne algus on tehtud ja nüüd meil on plaanis selle perioodi, jõuluperioodi jooksul korraldada terve rida üritusi ja kindlasti kõige suuremaks ürituseks, just ürituseks on ka jõuluturg, mis saab olema avatud juba 26. novembril ja jääb Raekoja platsile kuni 2. jaanuarin. Ja see tähendab, et mitte ainult see tavaline turu meeleolu, vaid ka konsertid, üritused ja mitte ainult Raekoja platsis, vaid ka üle linna, üle vanalinna. Et nii nagu eelmisel aastal, siis on ka sellel aastal plaanis üle Tallinna erinevates linnaosades avada palju uisuväljakuid. Et kas võib öelda, et sellest on nüüd kujunenud selline uus meede, et meelitada inimesi rohkem värskesse õhku? Ja mulle tundub, et tõepoolest sellised avalikud uisuplatsid on üheks talve linna sümbolitest ja jällegi mitte ainult Harju tänava uisuplats, mis on väga populaarne, aga ka linnaosades on see Mustamäe või Nõmme uisuplats või selle aastal ka avatakse Tondirava pargis uisuplatsi, mis on siis selle aastal kõige uuem, kõige moodsam. Ja ma arvan, et kuna Tondirava park oli väga populaarne suvel sügisel, siis inimesed leiavad sinna teed ka talvel. Kui oluline on teie jaoks isiklikult jõulutunne ja millal see tavaliselt teist tekib? Noh, ehk siis jõulutunne tekib muidugi siis, kui on natuke rohkem aega selleks, et olla kodus. Aga tänu sellele, et tõepoolest ka mina enda linnavalitsuse aknast näen, kui ilus on meie linn, siis ma loodan, et see varsti see eriline emotsioon juba tuleb. Kas saab välja tuua ka selle, et kui palju selle aastal linna eelarvest on planeeritud siis jõulukaunistusteks? No, tegelikult me selle aastal eraldasime veel natuke rohkem raha selleks, et mõned kaunistused välja vahetada, mõnes kohas uusi installatsioone välja panna. Eks ma loodan, et ka selle aastal tallinlased panevad tähele, et on ikkagi õiges kohta investeeritud vahendeid. Aga ma tänan teid stuudiosse tulemast ja soovin teile ilusat jõuluaja ootust.
Aitäh! Ja nüüd jätkame teiste linna uudistega. Mustamäe ja Harju tänava uisupargid avavad oma hooaja juba homme. Nõmmel järgmisel laupäeval ka Lasnamäel Tondi rabas saab uisutada novembri lõpust. Mustamäel pandi uisuväljaku keskele kaunistatud jõulukuusk. Seega on aeg uisud kapist välja otsida. Nüüd on aeg oma uisutamisoskus üles otsida ja tolmust puhtaks pühkida, sest homsest alates on Mustamäe liuväli avatud. Homsest avatakse uisuväljakud nii Mustamäel kui Harju tänaval. Nagu varasematel aastatel nii ka tänavu saavad koolid kasutada uisuplatsi õpilaste jaoks tasuta. Juba praegu on algavaks hooajaks uisutamise aja kinni pannud üle 16 000 kesklinna õpilase. Millal te viimati uisutamas käisite? Eelmisel talvel. Ja eelmisel talvel. Mina ka. Homme algab juba siin uisuplatsil uisutamine. Kas te tulete ka? Kindlasti. No, kui aega on, siis jah, ma arvan küll. Ma tulen ka läbi. Mustamäe uisupark oli möödunud aastal väga menukas. Siin käis kokku üle 32 000 inimese. See hooaeg on selline, et detsember ja jaanuari algus, kus on pühad ja puhkused, siis käib rohkem inimesi. Siin on päevad, kus käib üle 1000 inimese isegi ühe päeva jooksul läbi. Aga kindlasti märtsi lõpus enam selliseid masse ei liigu. Väliuisu platse luuakse üle linna. Lisaks nimetatutele ka Nõmmel ja Lasnamäel. Ma käin vähemalt üks kord nädalas koos perega uisutamas. Tegelikult meil Tallinnas on ju erinevaid uisutamisvõimalusi. On siis Vanalinn, on siis Nõmme, on siis Jetijääall, Pirital on Vaba jää ja loomulikult Mustamäe. Tegelikult viimaste aastate jooksul Tallinnas on tulnud hästi palju võimalusi, kus uisutada. Ja ma kutsungi kõiki üles, et kallid tallinlased ja külalised, et tulge, kasutage seda võimalust ära. Vanalinn hakkab jõulumeeleolu looma. Harju tänava uisuplatsil saavad kuused ehted külge. Raekoja plats sai aga eile kuuse püsti. COVID-vastane kodus vaktsineerimise võimalus on väga palju kasutamist leidnud. Linn lisas juurde ka kolmanda vaktsineerimisbrigaadi, kes käivad kodudes vaktsineerimas ka nädalavahetustel. Vaktsineerimisbrigaad ehk siis autojuht ja õde käivad päevas läbi tosin vaktsineeritavat. Iga ühe juures läheb umbes 40 minutit, sest tuleb veenduda, et mingeid häireid ei tekiks. Kuidas inimesed teid kodudes vastu võtavad? Väga soojalt on võetud siiamaani meid vastu. Küsimusi ka vaktsineerimise kohta või vaktsiinide kohta? Pigem ei ole, et nad on suhteliselt hästi informeeritud, et pigem nad tahavad ise endast rääkida rohkem, et vana inimesed pole võib-olla kellegagi teisega rääkida niimoodi. Ja ma näen, et on isegi kingitud vist komme. Jah, see on suhteliselt tavapärane, et kas pakutakse küpsist või kommi ja mõned annavad kommipaki kaasa ka isegi. Tegelikult osutus vaktsineerimine kodus niivõrd menukaks, et lisaks kahele juba tegutsevale vaktsineerimisautole pandi käiku veel kolmaski. Soojad on nii palju. Esimesel päeval, kui telefon hakkas kõnesid vastu võtma, oli esimene nädal ära broneeritud. Ühel meeskonnal on võimekus nii suured päevas 10-12 inimest on võimalik vaktsineerida. Koduvaktsineerimisele saab enda registreerida numbril 666-2727. Aasta lõpuni tegutseb aga Ülemiste keskuses vaktsineerimispunkt, kuhu saab tulla elava järjekorra alusel. Tõsi, tänapäeval see järjekord väga elav ei olnud. Vaid üks naine oli seal pärast esimese doosi saamist. Riina laps on kodus ja polnud lihtsalt aega tulla. Kokku on Tallinnas 8 koroonaennetuspunkti. Seega saab igaüks, kel vähegi tahtmist, kaitsesüsti võtta. Täna arutleti kogukonnakonverentsil Haridustorm 2021 teema üle, mida ühiskonnas tihti ei tõstatata. Ja selleks on hariduslik ebavõrdsus. Küsimustele, milles see seisneb ning kuidas seda vähendada, täna vastuseid otsitigi. Haridusliku ebavõrdsuse taga võib näha Matteuse efekti, ehk esialgu väikesed erinevused hakkavad lumepallina suurenema. Seda ilustab väljend, rikkad saavad rikkamaks ja vaesed jäävad vaesemaks. Sama mustrit on paraku näha ka Eesti haridussüsteemis. Hariduslik ebavõrdsus on siis see, kui õpilaste haridustulemused sõltuvad nende sellistest taustateguridest, et näiteks sotsiaalmajanduslikust taustast, emakeelest, elukohast, ehk siis sellistest teguridest, mida noor ise mõjutada ei saa.
Üks neist võib olla näiteks keele erinevus. PISA tulemused on näidanud, et vene koolide õpilaste tulemused jäävad mõnevõrra alla Eesti koolide õpitulemustele. Huvitaval kombel väljendub see eriti matemaatika tulemustes. Miks see nii on, täpselt ei teata. Haridus ei peitu aga vaid teadmistes. Mida me võib-olla haridussüsteemi väljundina täna mõistame, et me mõõdame ikkagi riiklike nii-öelda tasemetööde ja eksamitega ju väga selgelt õppimise tulemusi, et siis võib-olla ongi see muutusvajadus kõige rohkem seal, et lisaks nendele akadeemilistele tulemustele on väga palju eluks vajalike oskusi, mida tegelikult me just kui täna ei mõõda, aga mida koolisüsteem peaks siis suutma õpilastes arendada. Selle alla kuulub õpilaste väärtustamine tema annete ja tugevuste põhjal. Neid tuleks rõhutada ning seeläbi aidata kaasa tema edasiõppimisele ning tööelus hakkama saamisele. Kuigi ebavõrdsuse küsimuses on oluline roll ka keskkonnal ja majanduslikul olukorral, on näiteks sotsiaalsete oskuste parandamisel õpetajal suur roll. Seetõttu tuleb teemat arutada. See sama ebavõrdsuse probleem siiski koosneb nii paljudest aspektidest, et siin on see poiste ja tüdrukute, maakoolide, linnakoolide ja nii edasi, et neid ebavõrdsuse tasandeid on palju. Et no siin kõige olulisem on, ma arvan, just nimelt sellest rääkida ja seda teadvustada. Sotsiaalsete oskuste arendamisele saab õpetaja kaasa aidata luues näiteks õpisituatsioone, kus õpilased peavad tegema koostööd, aga ka teemade üle loovalt arutledes ehk iseseisvat mõtlemist arendades. Pimedad tööde filmifestival on täies hoos ning siiani on kõik suuremate viperustete läinud. Nüüd on alanud põhivõistlusprogramm, mis meelitas Eestisse üle 1000 väliskülalise. Läbi mitmefaasilise tervisekontrolli on enamus neist juba kohale jõudnud. Kodumaine festival PÖFF tähistab tänavu 25. juubelit. Algselt loodud protestist Eesti kinode üheplaanilise repertuaari vastu, tänaseks aga A-kategooria filmifestival, mida võrreldakse maailmakuulsate suuriritustega nagu Berliini või Veneetsia filmifestivalid, kuhu väliskülalistel on au tulla. Last night we had our world premiere here at PÖFF and we were looking forward to this because we came far from India and our story is around a cloud, so I kept on saying this, so we are flying with our cloud. It was tense situation because we are looking forward that we'll be able to come finally or not. And finally when it happened, until we landed, we are skeptical. Is it going to be all right or not? India regissööri jaoks on tegu esimese täispika filmiga, mille tegemine võttis algideest lõptulemuseni aega 4 aastat. Mõistagi on suur töö ära tehtud ning filmi nilastused on autoritele emotsionaalsed. Õnneks pole enamus neist pidanud sellest hetkest ilma jääma. Praktiliselt kõik filmid on esindatud külalistega. Et tõsi on see, et COVID-iga seoses nad vahetuvad aegalt. Mõni film on jäänud ka ilma, nii nagu näiteks hollandlased ei jõudnud kohale. Eks see COVID meid natuke peksab, aga tegelikult on lugu nii, et üks jääb tulemata, kolm tuleb. Õnneks on korraldusliku poole pealt kõik hästi ning kuigi olukord on tavapärasest närvilisem, on õnn, et festival üldse toimuma sai. Kuni kolmapäevani, järgmise kolmapäevani peame kuidagi elus püsime, siis võib ütelda, et peaaegu tehtud. Ja nüüd vaatame üle, millist ilma on Tallinnas oodata kolmel järgmisel päeval. Ööl vastu laupäeva on pilves selgimistega ilm. Hooti sajab vihma, hommikul sajuvõimalus väheneb. Õhutemperatuur on 3-5 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on 4-6 kraadi. Pühapäeva öösel on muutliku pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on 0-+2 kraadi. Päeval on peamiselt pilves ilm, õhtul sajab vähe slörtsi, puhub loodetuul 4-8, puhanguti 11, õhtul puhanguti 15 meetrit sekundis, õhutemperatuur on +2-+3 kraadi. Ööl vastu esmaspäeva on muutliku pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on -1-3 kraadi. Päeval on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on 0--1, õhtul langeb kuni -4 kraadini. Tänaseks on meie uudiste saade lõppenud. Tänan teid vaatamast. Kohtumiseni uuel nädalal ikka samal ajal. Ilusat nädala lõppu!